дыууадӕсӕм ахуыр. Двенадцатый урок. Хорзӕй баззайут. Счастливо оставаться. Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как обратиться к хозяину дома, если вы хотите уйти, как предложить гостям еще погостить, как сказать о планах на завтрашний день, как поблагодарить за гостеприимство, как похвалить хозяйку за приготовленное блюдо, как попрощаться и как пожелать счастливого пути. Но чтобы все это вы смогли правильно сделать, вам нужно выучить слова и выражения. Хорзӕй. По-хорошему. Хорзӕй баззай. Счастливо оставаться. Баззайын. Остаться. Хорзӕй баззайут. Счастливо оставаться. Махӕн. Нам. Махӕн та насджын рахӕсс. А нам принеси пирог с тыквой. Афон, афонтӕ. Время. Пора. Сезон. Цӕуын афон нын у. Нам пора идти. Нырма. Пока еще. Члауитӕ нырма цъӕх сты. Сливы пока еще зеленые. Раджы. Рано. Давно. Нырма раджы у. Еще рано. Куыннӕ. Как не? Уыцы лӕппуйы куыннӕ федтон. Как я не видел того мальчика? Кӕдӕм? Куда? Кӕдӕм цӕуыс? Куда ты идешь? Ком. Кӕмттӕ. Ущелье. Кӕцы коммӕ цӕут? В какое ущелье вы идете? Куырттаты ком. Куртатинское ущелье. Куырттаты коммӕ цӕуӕм. Мы едем в Куртатинское ущелье. Уромын. Останавливать, задерживать. Нал уӕ уромын. Я вас больше не задерживаю. Афтӕ. Так. Афтӕ дӕр вӕййы. Так тоже бывает. Суазӕг кӕнын. Угостить. Радушно принять гостя. Тынг хорз нӕ суазӕг кодтат. Вы нас очень радушно приняли. Кӕй? Что? Чей? Кого? Бузныг, афтӕ нӕ кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Спасибо вам за то, что вы нас так радушно приняли. Тыххӕй. Ради, из-за. Ӕз дӕр дӕу тыххӕй цӕуын. Я тоже из-за тебя иду. Зилын. Ухаживать, кружиться. Ӕз бӕлӕстӕм зилын. Я ухаживаю за деревьями. Фӕндараст. Доброго, счастливого пути. Фӕндараст у, Хъантемыр. Счастливого пути, Кантемир. Бахӕццӕ уӕвын. Добраться, дойти. Дзӕбӕхӕй бахӕццӕ у. Счастливого тебе пути. Буквально счастливо добраться. Хи. Себя. Собственный, личный. Мах хи хӕдзары цӕрӕм. Мы живем в собственном доме. Хур. Солнце. Хур тавы. Солнце греет. Запомните. Ком – ущелье. Саугадон – река. Хохрах – горный хребет. Къуылдым – склон. Ӕрдуз – поляна. Хъӕд – лес. Хид – мост. Мӕсыг – башня. Тъунел – туннель. Къардиу – обрыв. Фӕндаг – дорога. Хохы цъупп – вершина горы. Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. При прощании употребляются следующие формы. Хорзӕй баззай. Счастливо оставаться к одному человеку. Хорзӕй баззайут. Счастливо оставаться к нескольким людям. Приставка А придает глаголу значение краткого действия. Ахӕр-ма. Поешь-ка. Абадут-ма. Посидите еще. Послелог Тыххӕй. ради, из-за ставится после существительного. Ме мбалы тыххӕй бадын ам. Я здесь сижу из-за своего друга. Послелог Тыххӕй. в сочетании со словом Уый. образует словосочетание Уый тыххӕй. потому что, из-за этого, которое указывает на наличие придаточного предложения в середине главного. Уый тыххӕй. Стоит в конце предложения. Бузныг, кӕй нӕ суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Спасибо за то, что вы нас так радушно приняли. Существительное Хӕлар. имеет значение друг, приятель. Алан мӕ хӕлар у. Алан – мой друг. Прилагательное Хӕлар. имеет значение идущий впрок, приятный. Выражение Хӕлар уын уӕд. имеет значение на здоровье. Пожелать счастливого, доброго пути по-осетински можно так. Фӕндараст у. До свидания к одному человеку. Фӕндараст ут. До свидания к нескольким людям. Дзӕбӕхӕй бахӕццӕ у. Счастливо тебе добраться. Дзӕбӕхӕй бахӕццӕ ут. Счастливо вам добраться. Аныхас кӕнӕм. Фӕндараст у. Хорзӕй баззай! Фӕндараст ут! Хорзӕй баззайут! Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. Гости покидают дом Ацамаза, благодарят его за прием. Ацӕмӕз, уӕ дыргъдон цы стыр у, дӕхӕдӕг ӕм зилыс? Мӕ фыдимӕ иумӕ зилӕм нӕ дыргъдонмӕ. Хорз дыргъбӕлӕстӕ уӕм ис. Ӕз дӕр уарзын бӕлӕстӕм зилын. О, хи дыргъдоны дыргътӕ хӕрзаддӕр сты. Уемӕ ахӕссут дыргътӕ фысымуатмӕ. Бузныг, Ацӕмӕз. Ныр нын цӕуын афон у. Абадут, нырма раджы у. Нӕ, нӕ, цӕуын нӕ хъӕуы. Райсом хохмӕ нӕ цӕуӕм? О, райсом хохмӕ цӕуӕм. Кӕс коммӕ цӕуӕм. Куырттаты коммӕ. Ды нӕ цӕуыс махимӕ? Куыннӕ цӕуын, ӕнӕмӕнг цӕуын. Фатимӕ, цӕттӕ стут цӕуынмӕ? О, цӕттӕ стӕм. Цомут. Мӕдинӕт, тынг хӕрзад чъиритӕ скодтай. Дӕ бӕгӕны та ӕцӕг ирон бӕгӕны. Хӕлар мын уӕд мӕ хуртӕ. Кӕд райсом хохмӕ цӕуӕм, уӕд уӕ нал уромын. Стыр бузныг, афтӕ нӕ кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Фӕндараст. Дзӕбӕхӕй бахӕццӕ ут. Хорзӕй баззайут. Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Ацӕмӕз, уӕ дыргъдон цы стыр у, дӕхӕдӕг ӕм зилыс? Мӕ фыдимӕ иумӕ зилӕм нӕ дыргъдонмӕ. Хорз дыргъбӕлӕстӕ уӕм ис. Ӕз дӕр уарзын бӕлӕстӕм зилын. О, хи дыргъдоны дыргътӕ хӕрзаддӕр сты. Уемӕ ахӕссут дыргътӕ фысымуатмӕ. Бузныг, Ацӕмӕз. Ныр дын цӕуын афон у. Абадут, нырма раджы у. Нӕ, цӕуын нӕ хъӕуы, райсом хохмӕ нӕ цӕуӕм. О, райсом хохмӕ цом. Кӕцы коммӕ цом? Куырттаты коммӕ. Ды нӕ цӕуыс махимӕ? Куыннӕ цӕуын, ӕнӕмӕнг цӕуын. Фатимӕ, цӕттӕ стут цӕуынмӕ? О, цӕттӕ стӕм. Цомут. Мӕдинӕт, тынг хӕрзад чъиритӕ скодтай. Дӕ бӕгӕны та ӕцӕг ирон бӕгӕны. Хӕлар уын уӕд, мӕ хуртӕ. Кӕд райсом хохмӕ цӕуӕм, уӕд уӕ нал уромын. Стыр бузныг, афтӕ нӕ кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Фӕндараст, дзӕбӕхӕй бахӕццӕ ут. Бузныг, хорзӕй баззайут. Аныхас кӕнӕм. Зымӕг. Уалдзӕг. Фӕззӕг. Сырд. А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. С выражением Афон у, употребляется инфинитив. Цы ми кӕнын афон у. Время что делать? Цӕуын афон у. Время идти. Инфинитив может быть дополнен другими членами предложения. Инфинитивный оборот ставится перед выражением Афон у. Махӕн цӕуын афон у. «нам пора идти». Глаголы во втором лице множественного числа в повелительном наклонении принимают окончание Ут. Абадут. «посидите», Амондджынӕй цӕрут. «живите счастливо», Хорзӕй баззайут. «счастливо оставаться». В предложениях со сказуемыми в повелительном наклонении сказуемое стоит на последнем месте. В составном именном сказуемом глагол «связка» Уӕвын. «быть» в первом лице множественного числа принимает форму Стӕм. во втором лице множественного числа Стут. Лӕппутӕ, цӕттӕ стут? «Мальчики, вы готовы?» О, цӕттӕ стӕм. Да, мы готовы. Переходные глаголы В прошедшем времени во втором лице единственного числа принимают окончание Ай. Абон. «сегодня». Ды мӕн фӕрсыс. Ты меня спрашиваешь. Ды чъиритӕ кӕныс? Ты печешь пироги? Ды исыс дыргътӕ. Ты берешь фрукты. Знон. Вчера. Ды мӕн фарстай. Ты меня спрашивал. Ды чъиритӕ кодтай? Ты пекла пироги? Ды истай дыргътӕ. Ты брал фрукты. В дательном падеже личные местоимения имеют следующие полные и краткие формы. Чи. Кто, Кӕмӕн. кому, Ӕз. Мӕнӕн. Мын. я, мне, Ды. Дӕуӕн. Дын. ты, тебе, Уый. Уымӕн. Ын. он, ему, ей, Мах. Махӕн. Нын. мы, нам, Сымах. Сымахӕн. Уын. вы, вам, Уыдон. Уыдонӕн. Сын. они, им. Запомните. Абон. Сегодня. Цы ми кӕныс? Что ты делаешь? Знон. Вчера. Цы ми кодтай? Что ты делал? Хӕрын. Есть. Ды хӕрыс дыргътӕ. Ты ешь фрукты. Ды хордтай дыргътӕ. Ты ел фрукты. Хонын. Приглашать. Ды уӕхимӕ хоныс Фатимӕйы. Ты приглашаешь домой Фатиму. Ды уӕхимӕ хуыдтай Фатимӕйы. Ты приглашал домой Фатиму. Дзурын. Говорить, звать. Ды дзурыс мӕнмӕ. Ты зовешь меня. Ды дзырдтай мӕнмӕ. Ты звал меня. Исын. Брать. Ды исыс дзидза. Ты берешь мясо. Ды истай дзидза. Ты брал мясо. Фыссын. Писать. Ды фыссыс мӕнмӕ. Ты пишешь мне. Ды фыстай мӕнмӕ. Ты писал мне. Фӕрсын. Спрашивать. Ды фӕрсыс мӕн. Ты спрашиваешь меня. Ды фарстай мӕн. Ты спрашивал меня. А теперь выполним упражнение. Прочитайте задание к упражнению. Послушайте и прочитайте образец в рамочке. Затем выполните каждое упражнение вслух дважды. Первый раз опорой на текст упражнения, второй раз без опоры. Побеседуйте друг с другом. Хорз дыргъдон дын ис, дӕхӕдӕг ӕм зилыс? Мӕ фыдимӕ. Спросите, кому пора идти. Кӕмӕн у цӕуын афон? Махӕн у цӕуын афон. Табуафси, ацӕут. Предложите гостям взять с собой кое-что. Уемӕ ахӕссут дыргътӕ фысымуатмӕ. Стыр бузныг! К чему вы готовы, не готовы? Цӕттӕ стут цӕуынмӕ? О, цӕттӕ стӕм. Нӕ, цӕттӕ не стӕм. Скажите хозяйке, что она испекла вкусные пироги. Что она ответит? Тынг хӕрзад чъиритӕ скодтай. Хӕлар уын уӕд. Бузныг. Скажите хозяйке, что она приготовила настоящие осетинские блюда. Что она ответит? Дӕ бӕгӕны ӕцӕг ирон бӕгӕны. Бузныг, хӕлар уын уӕд. Скажите гостям, что вы их больше не задерживаете. Кӕд хохмӕ цӕут, уӕд уӕ нал уромын. О, хохмӕ цӕуӕм. Пожелайте гостям счастливого пути. Что они скажут в ответ? Нӕ уазджытӕ дзӕбӕхӕй бахӕццӕ ут. Бузныг, хорзӕй баззайут. Учим осетинские пословицы. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Уалдзӕг рӕсугъд, фӕззӕг хъӕздыг. Весна красива, осень богата. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.